Okay. Mommy, what if I buy all this groundnut now, you go go house, ba? All of them? I go go house o. You mean am? I go go. You go happy? I go happy go house. Okay, I wan buy all of them. How much be all of them? I go measure like that, my brother. Make I no cheat you, ba. Eh? Like that. But how much you supposed to be? Let me talk now. Na 700 naira. Only 700 naira. This one how much? Make I buy everything. I want make you go house, go cook food, chop. Abi. You no like am like that? I like am o. What with this one how much? 300 naira. Who go chop? Make I give, make it, you go chop jeda. You no wan chop? Say no go chop. Oya na tight for me small. Carry the remaining one. Share for anybody wey wan chop. I go chop o. You go chop? Give that auntie too. You too, you go chop. You no go chop? I go chop. With this one, na how much? Seven, three, one. 1,000 naira. You know wetin I go do, ba? I go give you 2,000 naira. Jesus. Eh? You happy, ba? Eh? You sure? Cool? Oh. Thank you. Thank you. Oya na. Measure am. Measure small for me. I give my boys. You know say I get boys. Senior man, make I give you small now. At least, like, give that senior man small, make he eat. Don't give that senior man. Mommy, take. Take this one. God bless you. Amin, mommy. God bless you. Yeah, give me this very one. No wahala, ma. No wahala. Thank you. God bless you. Mommy, go rest for house o. Thank you, ma. Bye bye. Thank you. Bye bye. Yauwa.